Malawi Today. Ku State House iko ngati kuli ka cottage kopanda munthu, ngati kuli ka cottage kamene sikakukhala munthu, chonde ku State House ko bwana Chakwera a president athu ndikuti ku State House iko ngati kuli chipinda china chake sichikukhala munthu, kumpandako kuseriko ka cottage kena kake kakhumbi kena kake muitaniseni Gwaladi muzamusunge kumeneko Joe Gwaladi nyimbo ija yapwetekalo omwe kuno ampanga chipongwe. Tikulandireni kwina kulikonse kumene muli pa Malawi lero. Anthu akumunena mkuluyi kunena kuti akuti pena pake amakamba zinthu zopanda nzeru, akuti koma zoona chifukwa choti alomwe akufuna kumpanga chipongwe Joe Gwaladi, akuti chifukwa choti waimba nyimbo yochemerera Achakwera, eti zoona iyeyu akakhale ku nyumba ya boma ndithu Joe Gwaladi ndithu Achakwera akuyenera kumutenga kuti azikakhala naye ku State House chifukwa choti alomwe amuchita chipongwe. Kodi sakuziwa zonena kuti mdziko muno muli ufulu wa demokrasi? Kodi sakuziwa kuti mdziko muno muli ufulu oyankhula chilichonse chimene munthu akufuna? Kodi anthu angamuvulaze Joe Gwaladi iyeyo nkusakasuma ku polisi, apolisi nkumuthandiza Joe Gwaladi mpaka kakhale ku State House? Izi ndi zimene ena akunena kuti akulu awa anangokhala ndi ndevu zoyera komanso anangoona kuoneka ngati kuti ndi achikulire koma nzeru alibe. Tatiyeni tipitirize kuamva akulu amenewa, koma kusogoloko tatiyeninso tionere exclusive interview imene Brand Banda amacheza ndi Owen Chomanika. Owen Chomanika ndi MP wa kuchikwawa uku, analowa chipani cha MCP kuchoka ku chipani cha DPP, ndipo iyeyu adalongosola zifukwa zomwe iyeyu adatulukira kumeneko, ndipo amayankhula mwathamo ndithu, ndipo anthu amanena kuti iya nkuluyi, ena amamuchemerera kuti nkuluyi ndi wanzeru, ena amati iya nkuluyi ndi wamatama. Nditatini tionerenso exclusive interview imeneyi mukamaliza kuonera ka break kameneka. Mphera ndine mulomweza ngayi ndikuti chonde ku State House iko ngati kuli kachipinda kuseriko muitaneni Joe Gwaladi ndi banja lake mukamusunge paka chisankho chitachitika. Alomwe amuchita amugwira nkhwiko kuno ndi mulomwe ekhayo osapita ku sukulu koma oganiza bwino, opanda nsanje, opanda ufiti. Joe Gwaladi Joe Gwaladi ni mwana oganiza bwino kwa basi, ndifa yeka minjolo anamutchula kuti ndi professor, mwana amene ndi opsa kwambiri. Abwana Achakwera kumeneko pase ni mwana ikachipinda mumusunge. Joe Gwaladi agwidwa nkhwiko kuno. And it was not out of pressure. It was out of conviction. And it's a matter of respect. Ndifake ni kwatu nditapita nawo za anthu kuti akulu ine ndine MP wachabe anati ndine wabwino kwambiri. It cannot make sense. Saving with Dr. Chakwera 3 years there's no under independent because ndekuti ku DPP chadanduza kale kuti uyoyo swathu imene zochitikira kumapeto kuti anyamara matamanga ndawo yosali bwino achokeko. Then I said no, then in that case I would do my politics ndikhala ngati basi sinamange chindikanizo. Now anthu olo inuyo and this was not a decision ya anthu, so it was my personal decision. I felt that it is not right that I can be indifferent, saying I'm loyal and I'm serving under the president, I'm believing his leadership as a president of the republic, and not joining what is leading as his party. To me, I found that that's not possible. And Tupita was Zisango, because the question was, Tupita was Zisango, ndikayimira party. And are you sure? In all honesty, ineyo ntima ngao magano no ndingakana ora ndaima independent. Koma 3 years I've been with Chakwera. Chief, it's not correct. It's immoral. It's not correct. So conviction-wise, I felt it's not correct. I went home. I told people, are you sure? And Komanso, boma ilili, there are some things kwatu zapangika. Zitu kwatu ndabangako.
singakwanise zonse koma ndapangako ndiye zimene ndapanga zija I know kuti yanthandiza ndibomali mapanga ndapanga okay sinapange zonse okay mukhoza kuti ichulira zakwathu amufuna ichule za constituency okay ndapanga ndithu kuti kunkhani ya maphunziro we have ma secondary schools amene tapanga nyuwani awiri nyuwans magetsi awo amalipo kuti apitisa madera ngapo kwa apende kuti we have done that some places like ma bridge oti you could not kudzera ukuku kwa Chavala kupita ukatukira ku Chikulu kubwera kunoko poyamba ati kupita kwa Chavala timadzera ku Chikulu but over there we have made a road and it was this government anthu onawo hana kuyankhani kuti chani kuti tupita nanu limodzi ku MCP ku constituency na kusema mudapititsira nkhani anthu napititsa nkhani and sini mapita ukauza chifukwa anthu ambiri amakatsazi amakanena kuti ndinakapempha anthu I went to reason with the people kuti ineyo conviction yanga ineyo ndapanga chiganizo chifukwa kuti we need to be open citizens. Yes. So I like that. I was open to our people and said mafumu tabwera ngono akulu tabwera ngono amene maenda nanu ndale tabwera ana amaeria apa ineyo ndikakhala mtima wangawo sukuvomera una kuti tinganene kuti achakwerawa taenda nawo ndiye tikayimira independent. I'm not convinced. It's not correct. The best we can do, let's join. If we don't want, then let's resign. Because the best thing is ndekuti sina ine umapitiriza khanduna chabwino chane dzipitiriza khanduna kenako ndipite kuzisankho nzikanota ine koma ndayimapandeka sindikuwakhulupirira chipani chawocho koma ndimakhulupirira ngati president wanga. It couldn't make sense to me. No, funso langa lakuti anakuyankhani kuti chani anthu anavomera before kwathuko ndine MP wabwino. You want to tell us on a national television yes kuti mutapita kumudzi kuti tilowe MCP anthu anena kuti tiyeni MCP yomweyo yes constituency kwa all right. In fact you should go and check Chikwawa North is more MCP now than before. Why? Because people, we decided to join the movement. We decided under no pressure but voluntarily. We decided. Palibe wina amene ananena kuti iwe ukhalo yamika takupatsa unduna ndiye sizodo zikhala independent ino mandidziwa ino mandidziwa. Can I be under such pressure? Is it possible? The way you yourself, you know me as a person, can I be under that pressure? It is not possible. It's a personal conviction. It's a personal conviction. That's why Banova, I say with no fear, kunora the normal Congress party. It's a personal decision. Ndakatsanzika ku DPP. Ngasi atakusankhani mudakatsanzika. Ndipo uchoka kuti ndayalula mphasa ndukayala ku MCP. Imene yoyo ndekuti ndi automatic. Image automatic because you see by virtue of ineyo kukhala kuboma kuti already I'm de-alienated that side. Okay. I have to save where I am. That's what loyalty and honesty is all about. That's right, yeah. So I'm there. Automatically imene inja automatic imangochitika kuti one mena ngobwera ku cabinet saka nandita. That's why if you could follow it muzaona kuti I resigned. I was a member of the National Governing Council DPP. The moment I was elected I voluntarily resigned. I even wrote a letter kuti it is not possible. I can't save ukakhawanisa. It's not possible. Tangaza wena ndinduna kwa masada join the MCP. That's a choice. Alibodo. Yes, komano ndi choice. Komanso ali mapulani ena. Ali mapulani awo. Dongo solo because olo ineyo si numanira kuti ndasankhidwa kale 2022. Ndalowali ndaloposedwa. I had the time to make proper arrangements transition because zandale zisupita weka. Sumango khala nkubanga. There are people, we have stakeholders, we have constituencies. So you consult stakeholders, you do all this. Ndifakene panopa ndimanena mwa confident kuti ayi ndife a Congress. Constituency wanga ndi a Congress. Chimene chida kupangitsani kuti mulowe Congress nja? Number 1. Zipo zifukwa zingapo? Zipo zangu. Okay, number 1. Leadership. I had to fall and respect my leadership. Okay. The president. What type of love and loyalty could I have shown if not go with him in every endeavor he's partaking? It's honesty. I was supposed to do that. So choyambirira noti ineyo ndinakoveka mtima kuti bwana wandiende nawo
ndiye ngati ndofuna ndiende nawo susankha kuti ndingoenda ku cabinet kokha kusi ndienda nawo. That was not to be honest. So that is another first reason. What consolidated this was the way I was handled. The way I was handled. Nobody told me inu utalowa ni chipani. I was handled properly. I was handled properly. Komanso zina zomwe zachitika kwathuko. It's directly an impact of Dr. Lazarus Chakwera. So with all that, I felt no, it's not proper, it's not correct. Okay. Sada kusankeni nduna. Nde kuti mukadakhalabe wa DPP. That thought tikuzonena kuti choncho. Tikuzonena choncho. Mukadakhala kuti simudasankhidwa kukhala nduna. Yes. Bwezi muli still a member of National Governing Council ya DPP. Yes. Mkulakwa kunene kuti mwachitadyera tsopano. Ndikulakwa kwambiri. Ndikulakwa kwambiri. Chifukwa mukadakhala kuti sada kusankheni. Bwezi muli duzi ndi DPP. Mpaka lero. It was possible, and don't say it kuti bwezi region mwina some events could have occurred because chena chika ni my events hawawa. So unduna umene wakukopani kuti mulowe MCP. Si unduna wandikopa. Amanena choncho tu. All chabwino, let's say undunawo. Undunawo wandipangitsa kuti I should be closer to MCP. I should be closer to the president and the people. Yes. Pofika kumene kokono ndakomedwa, ndamva kwa bwino. That's right, yeah. Ndamva kwa bwino. That's an honest thing. I think you're being honest today. I'm trying to be honest. So and let me tell you, it's also a question of trust building. Yes. Pamene ndili pano ndikanakhala kuti no kenako ndichoke nekuta ndikubwerera ku DPP olo ku DPP kwanga ndilandire. No, for so long kuti mukadakhala kuti sada kusankheni kukhala nduna. Yes. Muboma Chakwera. Mukada join MCP lero. That's what I would. Yes. So mkukomedwa mwachitabu. Yes or no? Yes. Why? Or no? Yes. Yes, because ndi unduna wandipanga exposed to the party. Okay. Fair enough, yeah. Unduna wandipangisa close to the party, and I could not betray that party because bomalo ndiwo. Okay. Ndiye I am there. Ndiye mumadikira kuti nthawi ina ndine kuti abasi ndapita ano ndangobwera ndagwirana ntchito ndadya nanu ndupita. That is dishonest, chief. It's not correct. Ndiye iwo andipanga expose. Okay. Ndiye kuti uku ndaiwala komwe ndachokako ndaiwala kwawo. Okay. Ndiye ndakomedwa momwe ndakhazikika. Chandikomena unoti ineyo citizenship ndipatseni ndalakwitsa pati. It's normal. And that's very correct. That's very applied. Now, pomwe ndina kuti yes or no. Yeah. Apapa zikanatha kuthekaso akanasana ndipatse unduna. 3 years I've been in government. Yeah. It's a long time. There could have been maybe other events. Okay. Mwina nkadapalamula nkupeza kuti ndasankhazo upita uko. Okay. There could be other events. Okay. That's why I'm saying yes or no. Yeah. A lot of things could have happened because that's. So ndinu muntu wajera. Ndakomedwa. Ndine muntu wona ndina. Ndakomedwa mwana nanokhatu mbaba. Nanga kukomedwa ndijera. Isijera. This is general acceptance. Andida nina kuti ndikhale nawo. Ndenda komedwa. Ndifuna sobwerera ya. Ndakukanza kuti ndingovala nawo makaka komweko. Sijera. In fact, it's uprightness. It's honesty. Kuteko ukuku ndiye kuona mtima. Chifukwa inuyo tangoganiza ndikadati no ndakhala koseku ndiye ndidzinyamuka inuyo muli wa kongresiyo. Mumadziwa zoti achakwera anthu olo a congress amene congress has got anthu abwinonso oposa ineyo. Sadatenga ineyo ku congress kuti. Adatenga ineyo ndili kunja. Ndipo anthu ena I'm very sure kuti anadandaula kwambiri. Akatenga mwanayo ndiye ineyo mavutitsa mu parliament. Ineyo I don't compromise. When I'm doing my role, I do it. I was not compromising. Ndipo I'm very sure I'm not. Mwana amene amativutitsira muja akantenga kuti chiyani kusi anthu. It is possible. Now he took a risk on me. He believed in me. Ndiye ndabwera ukuku inuyo mulishuwa kuti after all this mene ndakhaliramu mene andikondera iwaja the way he has saved my constituencies ndiye ndine ndatsazikano ndilokoko. Is that the way it works? No. It's the same way you do with work. And whatsoever you can belong to this position, to this company today. Chifukwa cha zinthu zina mumakapangira party time awawa mumakapangira awawa audit kumekuja nora mwanyi mudzakhale director of finance ndino ndiye mwapitako mwanoti
mwakomedwa kukomedwa kunde kuti it's acceptance kuti ndinayeneyo kukhala papa. Okay. Ndipo ndavomera kuti environment yanga ndaivomera kuti it's the environment I should be in. Okay. So I accepted my Congress part and it was a personal decision. Kuteko ndineyo ndinanena kuti akulu tilowe. Mutafusula chimwendo chinauza ndi ndifuna ndilowe no chipani. Tikumva masayinza kugwebana. Kusakhalirana bwino. Kukhadzulana mawu pakati pa nduna. Muli modzi anthu kumeneko. Mukungomvatu. Tikumva tumamba limodzi kwambiri. Sungandivere. Ayi tili limodzi. Conflicts are part of the organization. Every setup. Inoyo kunoko super. There are some places ndiye na mkozo sempana chichewa. That doesn't make those people not part of the team. No. If amenya mpira, even in football. In fact, tima uzidwa ukavala amband joma uzuri. Uzishauta anzako uzishauta muzijoka line izienda. Okay. You can shout and say, baba, mukuchedwe sampira. And you can say it with emotions. Politics is a game of emotions also. So it's not what we are not in the right. It will color bwino. Conflicts, heat is part of it. You want to confirm that conflicts amapezekamo. That's normal, yes. Conflicts will always be there. Okay. Because conflicts in China. No, conflicts will always come, and some are even healthy conflicts. I will tell you a good example. Like Enawa, I'm a minister of natural resources. Fisheries is what, but fisheries is also something that is under aquaculture, which aquaculture by itself sometimes it is an agricultural thing. Mote pali upangirwina kuti zizi tiende timafuna ku agriculture. Mote akati apangako dwache kumene kuchakwa kuchedwetsa they are slow to fulfill this. That's why I need that technical backup. Ndiye kuchedwa. There will be some conflicts. So conflicts are there because of interest. Interest in the course of our job and also interest in the course of us being persons. It's normal. Nothing new. Tindi masanko. Yes. Pa 16 September. Yeah. Anthu kumudziko mukumauza kuti akavotere MCP. Yes. Chifukwa chani? Akavotere MCP. Ndipo makandidate yake ndi ineyo MP wao. President wao ndi Dr. Lazarus Chakwera. That's what we are telling people. Chifukwa chani. We have made strides. I believe kuti ine anthu mundu was we have made strides in many issues. Mavuto tili nawo. Mwamvaiti? Kumabora kusiyana ndi kale. You can look me in the eye. Yes, sir. Nkunena kuti Amalawi ali bwino lero. Kuposa mmene tinapezera 2020. It's fair. Ndikakuyankhani kuti nzoona ali bwino ndikunamizana. Sali bwino. Mbali ina ya Malawi sali bwino. Okay. Mbali ina ziti bwino. Okay. You want to quantify? I need to do so. Please. You have the time. You see, as a country, there are issues that are happening. There are problems Malawians are making. And this is Muzimvekwa if we are in government. Our job is to sort people's issues, and we are sorting on them, those issues. And we know the level. That's why if we should appreciate the level of problems Malawians are facing. We are the people to appreciate that. So in so doing, we know there are some problems our people are facing. As it is now, we have food shortages. You saw even in the papers it was written. A number of our people are hungry. That is a problem of our people. You will see that inflation is still high. We have made strides. It was in the 30s, now it's in the 20s. But it's higher. Because our target is, it should have been in single digit. Those are obvious things, and I cannot tell you not here. These are the problems Malawians are facing. The question you should ask is, if they are facing this now, what is giving us the confidence? The confidence comes in because the foundations we have laid, the actions we have taken, and the actions we are taking are enough to give us confidence. But is easy, titana nazo. And the people who can sort this is us. The president who can sort these problems is Dr. Chakwera. 5 years they see the one kujita sorting. 5 yeyears see the one. Ega dadi ndio kwani na ndebwe zituma zichula lero. See the one. So how much time do you need? Enough time. Yeah, how much time?
Enough time. Because 5 years, it's not enough. Yes, that's why Panoba, we are coming again to say we want another mandate. Kuti mutani. Tipange. Kuti mutani. Tipitirize. Zimene simunachite 5 years. Yes. Kuti mutani no. Itapanga zintu. I can tell you. You see, that's why I'm saying. Yeah, no. I'm just saying. Yes. The problems that you've raised. Yes. High inflation. Yes. Njala. Yes. Mafuta. Mugwiza na maonjezera. Yes, tugwiza nazo. Kuti kuli mavuto sa mafuta. Apo ndi apo amachitika. Amachitika ndito. So 5 years. Sida kwanile kutana. Are you telling me kuna kuti kurero kwa mafuta awawa amavuta the whole 5 years? That is not true. No, I didn't say that. Yes. I didn't say that. I'm just saying kuli mavuto amafuta. Amalawa makhala mzere mwa. Yes, yeah. Which is sad. So how much time do you need, Honorable Minister, to deal with these challenges? As leadership, we need enough time. Give me specific. We want another term. 5 years. Another term. Yes. We want another term. 5 years. Yes, because we are very ready to continue the good things we are doing, to rectify the things that are not working. We have that plan. And it's not just a question of having plan. If you look at even the direction we are taking in natural resources, this country is based on natural resource management. That thing you should know. Even national anthem, second stanza, Imakamba, is a natural resource. And the flag of Malawi, that green, it's about the beauty of the natural resources of Malawi. Now, what are we doing? We have put in policies, and it in programs. Amenekwa panopa, simukuona phindu lake. Koma taika ndondomeko zokwanira zomwe phindu lake iniyo muliona. Ndikuwuzani kuteko panopa, we have just introduced 15 landing sites along the Lake Malawi to boost fishing industry. Malizati ake simungaone lero because we are building those. As government, this government has done so. 15 landing sites. Pomwe pali chili chose storage mechanism changuti nsomba zikavanga because we know there's a gap. We need to improve that. So we are doing that as a country. You go to education. How many secondary schools have we developed new? And what are we doing with the education sector? We are investing. Mankwala ena sago mai. Modi pali ma decision ena sanga kukomere ninyo ngati citizens. That we accept. Chifukwa kuti zina tapanga. Ndipo tapangazi zutipasa confidence kuti we can move. Because this country's biggest challenge is productivity. Now when you talk of productivity, in what areas? In many areas. This country problem is poverty. Our people are poor. Inequality. There's a lot of inequality in Malawi. Unemployment. Our people are not doing something tangible. And one of the biggest challenges you can understand, even in agriculture. Agriculture contributes 30% of our GDP. But it employs 80% of our workforce. Now, 80% of our workforce produces 30%. That's where the problem is. Nje ifeo mukuvomera kuti pali zina sizinaende bwino chifake rufuna nthawi ina. You would have done better. Chifake mukati would have done better munena zitizo. Zimene mwavomera kuti sizinaende bwinonso. We have been trying because there are some things, yes, the system ourselves, we could have done more. Not better, we could have done more. We were doing, but I think the intensity of our doing can be a problem. But we have done things. Pa 16 May, pa 16 September. Yes. Muntu walwa mu polling booth. Wagwira chikalata ichi pali mmene. Akachonge pacha kwera muntu. Yes. Chifukwa chani? Ndiyambira ndinuyo kuti mukuyenera ukachonga. The reason is one, this is where we have hope. This is where we have hope. What we have laid down, the system we have set, the actions we have started, even in agriculture. Ndibanova agriculture yango kumana ndikusintha kwa nyengo bwana. If pound for pound, if things were okay, if really climate was favorable to us, we could have had bumper yields. Those are the errors that happen in the system. And when the system has those mistakes, those errors, that's why we are saying zinthu zina sitinasipange bwino kwambiri. Okay. Nangata ni nani ngati? Zoti anthu ayininja atauka ni nani ngati? So it's not necessarily kusintha kwa nyengo. No. There have been errors along the way. Mostly in agriculture, our biggest challenge has been climate change
Okay. Ndiye ndikufunsa kuti zokagula fertilizer ku butcher ndi climate change so imene yoyo mesa munazidziwa inoyo munazidziwa that should give you confidence kuti elolo if a certain scandal happens mumadziwa. Okay. We are an open government. That's why zinthu sizukhalitsa chikangochitika anthu amachidziwiratu. Okay. Anthu amabisa zinthu dziko. Coming back to my earlier question. Uli mu polling booth. Yes. Akachonge paja kwera. Ndipo asababaika achongepo. Achongepo pamenepo pasa ndipo asachedwe ndipo ndipo inu yomudzauza so anthu apange zimenezo. Titatha kukambirana zonse madzulo. Aweni chomanikana ndi Brian Banda Times TV. Yeah. Anthu agone nditi madzulo. Anthu agone. Anthu adziwe kunena kuti as government we know what they are facing as government, and it's our duty to make sure that this is corrected, and we are working so hard kuti izizi zina zomwe zikuoneka zokhota tikonze. We are working so hard on that, and this is the government they should trust, because that's where integrity lies. And what we are saying is, even the plans, the ambitions we have, we are so aligned. Tikuyesetsa kuti tipange zinthu ndipo tikuvomereza kuti